ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. ويقول: وعن عطاء بن أبي مسلم عبد الله الخراساني قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تصافحوا يذهب الغل، وتهادوا تحابوا وتذهب الشحناء. Аллаху Тагъала Къуранда айтады: керти Аллахха ийнаннган муъминле, дейди, къарнашлалла, дейди Аллаху Тагъала. فأصلحوا بين أخويكم. Эки къарнашны арасын джарашдырыгъыз, дейди Аллаху Тагъала. واتقوا الله لعلكم ترحمون. Аллахдан да къоркъуучу болугъуз, ол сагъатда джазыкъсынылгъанладан болурсуз, дейди Аллаху Тагъала. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам да хадисинде айтады, Аллахны саламы анга болсун, бир-биринге къол тутуучу болугъуз, дейди. Ол сагъатда джюрекде ачыула кетер, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Бир-биринги къолун тутуучу болугъуз, джюрегигизде ачыуларыгъыз кетер, дейди. Бир-биринге саугъа бериучю болугъуз, бир-биринги сюерсиз ол сагъатда, дейди. Ол бир-биринге саугъа бериучю болсагъыз, джюрегигизде къызгъанчлыгъыгъыз да кетер, деб Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. Багъалы муслиман къарнашларым, бюгюн айтыр хутбабыз Рамазан ай къууанчны, шошлукъну эмда къарнашлыкъны байрамыды деген затны юсюнден сёлеширикбиз да. Бюгюн Аллаху Тагъала бизге кесини къудрети бла, кесини кючю бла бу къууанчха джетдирди. Бу къууанчны намазын да былайда къылыргъа Аллаху Тагъала эркинлик берди. Аллаху Тагъаланы кесине учсуз-къыйырсыз махтаула Аллахны кесине болсун, джамагъат. Аллаху Тагъала бу Рамазан айны ахырында болгъан итни бизге джазыкъсынмакълыкъгъа, кечмекликге, гюнахладан башыбызны бош этерге джаратхан Аллаху Тагъала да учсуз-къыйырсыз махтаула болсун барысына да. Бу тангына джыйдырды Аллаху Тагъала, бу тангына джыйдыргъанча Аллаху Тагъала кесини гюнахларын, бизге Аллахха этген гюнахларыбыздан да къутхармасын Аллах кеси берсин. Аллахны салауаты, саламы да Файгъамбарына алейхиссалату уассалам болсун. Аллаху Тагъаланы бизге бу хайырланы джетдириб, бу оразаны тюбюнде да намазны къылыргъа мадар берген Аллаху Тагъаланы келечисине да, бизге ол затны юретген келечиге да Аллаху Тагъаланы салауатлары, саламлары болсунла. Муслиман къарнашларым, бюгюн барыгъызны да терен джюрекден алгъышлайма бу сыйлы байрам бла, сыйлы къууанч бла, бу саугъалы кюн бла. Хар ким былайдан чыкъгъан сагъатда Аллахдан уллу саугъала бла къайтыр насыбны Аллаху Тагъала кеси берсин барыгъызгъа да. Бу хайырлы Рамазан айны хайырларына къарасакъ да, бири-бирини сыйын кёрмек, бири-бирин сюймек, бирлешмек, мамырлыкъ эмда джазыкъсынмакълыкъ, къарнашлыкъ болгъан айды, эмда аллай байрам кюн болгъанын Аллаху Тагъаланы келечиси айтхан этеди. Бу сыйлы кюнде эм биринчи джан аурутургъа керекли зат бизни бу дуниягъа туугъаныбызгъа себеб болгъан ата-анагъады, джамагъат. Ата-анагъа, ана сау эсе, ата сау эсе, Аллаху Тагъала саулукъ берсин аланы барысына да. Аланы эм биринчи къол тутаргъа керегинг да, эм биринчи алгъышларгъа тыйыншлыгъынг да аладыла, джамагъат. Аллаху Таала ата-ананы узакъ ёмюр, саулукъ берсин. Дуниядан кетгенлеге да Аллаху Таала джаннетге, Аллаху Тааланы рахматына, Аллаху Тааланы джазыкъсынмакълыгъында турмасын Аллаху Таала кеси берсин. Бу сыйлы айда кимлени башына бош этген эсе, Аллаху Таала алагъа джёнгер этсин. Ауушханларыбызны барысын да, аланы ичинде аталарыбыз, аналарыбыз, бу дунияны къоюп кетгенле ким бар эсе да. Ол себепден былайда ата-анадан башлагъандан сора хоншу да бар, джамагъат. Хоншу да, тийре да, джууукъ да, билген адамларынг, танышларынг ким бар эсе, бу кюн хар адам къууанчын бир-бирине джаяргъа керекди, джамагъат. Къууанч джайгъан былай магъанасы неди десенг, бир-бирин къолун тутхан, бир-бирине разы болгъан, бир-бирин кече билген олду, джамагъат. Аллаху Таала бу хауадан, кечмекликден, мамырлыкъдан, бир-бирин сюйгенден, бир-бирине сый берген хауадан бизни миллетибизни, муслиманны барысын да Аллаху Таала айырмасын. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллахны саламы анга болсун, кеси хадисинде да айтады, Аллах Таала Къуранда да айтады ки, Къуран, «إنما المؤمنون إخوة». Керти муъмин адамла къарнашлалла, дейди Аллах Таала. «فأصلحوا بين أخويكم». Арагъызда эки къарнашны арасын джарашдырыгъыз, дейди. Аллах Таала буюргъан этеди. Аллах Таала этигиз деп айтады. Аны, къарнашланы арасын бузугъуз деп айтмайды. Къарнашланы арасын джарашдырыгъыз, дейди. Аллах Таала кертиси да муъмин адамла къарнашлалла, дейди. Къарнашланы арасын джарашдырыгъыз, Аллахдан къоркъугъуз, къоркъуучу болсагъыз, дейди, джазыкъсыннганладан болурсуз деп алай айтады. Ол себепден бюгюн оразабызны ахыр кюнюнде, байрамыбызда Аллах Таала бу кюнледе арабызда болгъан джаулукъну, джамагъат, арабызда болгъан кёрюп болмагъанлыкъ, арабызда бир-бирин чыдамагъанлыкъ, бу затлагъа ахыр берирге керекбиз, джамагъат. Бу затла бизни игиликге келтирлик затла тюлле. Бу затла бизни бирлешдирлик затла тюлле. Бу затла аны бла къалмайын, Аллахны рахматын тапдырлыкъ затла тюлле. Аллах Таала там къаршысын айтады аны, не дейди? Арагъызда бир-биринги джарашдырыгъыз деп Аллах Таала алай айтады. Бу сыйлы байрамы да недеди десенг, джамагъат, бу хауаны игилигиндеди, адам хауаны игилигинде. Аллаху Таала бу байрамда ара джарашхан бла къалмайын, дагъыда Аллахха бойсунургъа керек болгъанны юсюнден, эм да Аллах Тааланы эсгерирге керек болгъанны юсюнден Аллах Таала Къуранда айтады: «قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى». Къутхаргъанды, хорланнганды, ол хорлагъанды ол адам, дейди. Ким тазалагъан эсе, дейди, кесини нафсын, эм да Аллах Тааланы атын эсгерип, намаз къылгъан эсе, дейди, джамагъат. Бу сыйлы кюнде намазны башлагъан эсек, андан арысын да этерге кюрешигиз, джамагъат. Намаз этмей тургъан адамла да сау болсунла келип былайда намаз этгенлерине, амма къуру ол джетмейди, джамагъат. Андан ары да Аллах Таала анга къуру бюгюн тюлдю, Аллах Таала хар заманда да барды. Къалгъан заманларыбызда да эталмай тургъанла бюгюнден башлап этип башларына насыпны Аллах Таала кеси берсин. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бу ай рахмат ай болгъанын, рахмат кюн болгъанын да айтхан этеди. Кеси да Аллах Таала Къуранда айтханы: «ورحمتي وسعت كل شيء». Мени рахматым, дейди, хар затны башын джапхан этген, дейди. Не тюрлю затны башын да рахматым джапхан, деп алай айтады Аллах Таала. «فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون». Мени рахматым хар затны башын джапхан, дейди. Мен ол рахматны джазарыкъма ол адамлагъа, ким къоркъа эсе менден, дейди, эм да зекятын бере эсе, андан сора да мени аятларыма ийнана эсе, дейди. Аллах Таала алай айтады. Ол себепден Аллах Таала биз бу кюнледе Аллахны кёп эсгергенледен Аллах этсин. Аллах Таала бу кюн эсгергенлени Аллах айырып да кеси бек сюеди. Бу кюнледе Аллах Тааланы эсгергенле джюреклеринде шошлугъу, эм да Аллах Тааланы эсгермекде джюрегинде къууанчы кетмей турургъа насыпны Аллах Таала кеси берсин. Сыйлы, багъалы джамагъат, сагъатлай, сагъатда биз бир-бири билегибизге тирелип намазыбызны къылдыкъ, Аллах айтса, айт намазны. Аллах Таала ма бусагъатда къалай билек болгъан эсек, джашауубузда алай билек болургъа насыпны Аллах Таала кеси берсин бир-бирибизге, джамагъат. Джамагъат деген ол кючлю затды. Джамагъат деген аллына бардыргъан затды. Джамагъат деген миллетни насыплы этген затды. Джамагъат деген аманлыкъдан тыйгъан затды, джамагъат. Джамагъат деген адамланы тирилтген затды. Бузукъ болса, айырылса, ол да араны чачхан зат. Аллаху Таала ма былайда намазгъа сюелгенча джашауубузда бир-бирибизге да билек болургъа насыпны Аллах Таала кеси берсин. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, ёрге тургъан сагъатыбызда былайдан хар бирибиз къолубузну тутмагъанлай, чачылмайыкъ. Пайгъамбар алейхиссалам хадисинде айтханлай: «تصافحوا يذهب الغل وتهادوا تحابوا وتذهب الشحناء». Бир-бир къолунгдан тутуучу болугъуз, джюрекде ачыула кетерле, бир-биринге саугъа бериучю болугъуз, дейди. Къызгъанчлыгъыгъыз эмда джаулугъугъуз арадан кетер деб, бир-биригизни сюйюучю болурсуз, эмда джаулугъугъуз арадан кетер деб алай айтады. Ахырында, джамагъат, барыгъызгъа да бу сыйлы айны ахырында, бу сыйлы кюн бла барыгъызны да алгъышлайма. Аллаху Тагъала бизни бу ёмюрлюк байрам этсин. Бу ёмюрлюк бир байрамды. Ёмюрюбюзде джаныбыз сау болгъан сагъатда бу халда джашар насыбны Аллах Тагъала кеси берсин. Бир-бирибизге ышара да, бир-бирибизге да джарыкъ бетлик бола, бир-бирибизге билек бола джашар насыбны Аллах Тагъала кеси берсин. Аллах Тагъала бегитсин иманыбызны. Келирибизге да Аллах Тагъала къууанч бла, иман бла, дин бла, саулукъ бла, эсенлик бла Аллах Тагъала кеси ол халда джыйылыр насыбны Аллах Тагъала кеси берсин. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Багъалы джамагъат, кёресиз бюгюн джыйылгъаныбызны. Аллахха болсун махтаула. Былай къарагъанда, джангы межгитге да бек къыйын сыйынныкъбыз, былай болса. Аллах Тагъала ызын къалын этсин. Быйыл иннетибиз алайды, Аллахны къудрети бла, Аллахны кючю бла бу межгитни тамамларгъа, Аллах айтса. Аллай иннет этейик, быллай бир адам, аллай иннет этиб, дуа этиб, хар ким мадарына кёре къымылдагъаныбыз болса, ийнаныгъыз, эндиги байрамда бу намазыбызны бу межгитни ичинде къылырча боллукъбуз, Аллах айтса. Ол себебден келигиз, иннет этейик, мадары болгъан, кими рызкъысы бла, кими оноуу бла, кими болуму бла, кими дуасы бла, не бла къолундан келлик бар эсе, бюгюн да иннет этейик да, Аллах айтса, келир джылгъа сау-эсен болсакъ, джетгенибиз джетербиз, джетмегенибизге ол иннет бла кетсек, Аллах айтса, Аллахны аллында Аллахны разылыгъын табарбыз деб ийнанама мен, Аллах айтса. Эндиги джылгъа сау-эсен болсакъ, бу межгитни ичинде, ма бу ишлеб тургъан межгитибизни ичинде намазыбызны къылыр насыбны Аллах Тагъала кеси берсин. Аллах Тагъала дуагъызны да, къуллугъугъузну да, оразагъызны да кеси къабыл этсин. Аллах Тагъала келирге да къууанч бла джетдирсин. صلوا على رسولنا محمد.